Un lapino! Ma stiamo scherzando? Non vogliamo scherzare? Ma l'ha preso per un cretino! Un lapino! Mi rompi il suo parafango! Un ne! Un ne! Un parafango! Un ne! Ma calo non mi pare un fango se tu! Ma allora tu vuoi sciagliare? Ma allora me lavarò giù a giù! Così! Tu mi verrà così! Ma forse tu non lo sai! Ma io sogno un coinoto! Ma perché lo sanno tutti che sono coinoto! Ma allora tu vuoi sciagliare via? Allora me lavarò... Me lavarò giù! Me lavarò giù! Me lavarò giù! Me lavarò giù! Me lavarò giù bottina! Così capisce l'entità ruot d'anno! Ma stiamo scherzando? Ma vogliamo scherzare? Sì! Ma penso per un cretino! Riccino! Ma tu non conosci i cristiani! Invece di parlare, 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 parlare! Oh no veresti che danno facesse! Ah cavo, danno più grosso vero che lo faccio da parte! Ma c'è vero che te scambiola me lavarò giù! No vero che te scambiola me lavarò! Mi chiamare il cavo! Ma lei è a tua partita! Sì! Arriva! Un malanzino! Dove che sogno giallo! Dove che sogno giallo! Sì c'è che hanno! Lo c'è che ho grosse sete e che ho botto fatta quando è caduto in terra! Sì c'è! Ma tu sei con cui stia parlando? Senti! Io sogno i nipoti Giovanni! Giovanni! Giovanni, Giovanni! Come dicendo? Chi dov'anno chiamare sempre occupato? Ma Giovanni è cui? Giovanni è un gabanetto! Io conosco a Totuccio quello che c'è nel negozio di sci! Ma Totuccio è cui? Totuccio scemonito! Totuccio scemonito? Avesse a comandare Eddo? Sì sì sì! Comandare mezzio ciccio! Totuccio ciccio! Che dov'anno quando si accammare sempre a galla? Ma ciccio qui? Ciccio scemonito! Ma regà ciccio scemonito? È mia cucina! Ma regà è mia zia! Ma regà sono figli o ragazze per pena! E tu così! Manuele! Ma non è lo schifo! Che funzi vero? Così pazzi! Così pazzi! Oh! Menomale come lavavo giù oggi! Senti ma... Ora ti aggiusti questo parafango! Non ti preoccupare pa' amicizia, pa' parentela... Tranquillo! Ho la pelo, parafango! Ho la avuto mai! Allora pensare me che hanno voluto!